Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, Falam Community Media ihsin keimah Mai Johnny Sui in nan kutnem ka lo kai sal a si. Tucan ih kan ngaitlang dingmi cu na theih tengteng ṭulmi timi a si ding. Na theih tengteng ṭulmi. Na lungduh khan miṭha ah a lo tuah lo a si ahcun midik lo na ngaizawng tinak a si. Thil ziangmaw lo lamte khalah an thinheng ṭheu a si ahcun an duh vekin ngaihsaknak an hmu lo ruangah a si tlangpi. Duhdawtnak cun mi a tihlim ṭheu, asinain mi a natter a si ahcun zo in saw cuih duhdawtnak cu kilhim ringring dingin thazaang cahnak nei ding. Hmelṭha cu an tam, sinain thinlung tlaitluang le ṭha cu an mal tuk. Curuangah si hawl hmuh an har em em. Nangmah lo duh taktaktu cun ṭhen awk lonak ding lamzin a hawl tengteng ding a net tiangin. Mipa le nunau music awn mawi lam ih an duhmi bang aw pawl cu an ṭhen aw har cuang. Paisa na neih lo lai khal ih a lo duh thothotu cu paisa na neih caan ih na paisa a lo hmanpitu ding ih mitling bik a si. Ngaizawng ṭhen awknak a um tikah a dik lo sawntu khan ngaizawng dang an nei hngal ih a dik sawntu cu an thinlung a dam fel hlan lo cu an single ringring a si. Tuni ih kan ngaitlangmi cu hi hmuah in kan cawlter hrih ding. A ngaitu nan zate parah lungawinak tampi kan nei.